Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me räägime lähemalt Solibri IFC Optimizer nimelisest tarkvarast, mis on vabavara ja mis võimaldab meil olemasolevaid IFC faile nii-öelda kokku pressida, kompaktsemaks muuta, selleks, et nende avamine IFC vaatortarkvarades läheks kiiremini. Mäletatavasti eelnevates videotes ma olen rääkinud IFC formaadi olemusest. Seda, et IFC faili võib avada tavalise teksti redaktoriga ning et selle struktuur on määratud lihtsalt erinevate ridadega. Iga rida on mingi parameeter, millega võidakse ka viidata jälle järgmisele reale ja jälle järgmisele reale. Kui me kasutame mõnda tarkvara, millest me oleme selle IFC faili eksportinud, siis võib juhtuda, et selle ekspordi käigus ikkagi luuakse sellist topelt infot, mida oma olemuselt tegelikult ei ole vaja faili avamisel, failiga ringi käimisel ja seetõttu seda on võimalik optimeerida, ehk siis neid ridu sealt kokku suruda. Ma olen ka maininud seda, et kui me teostame IFC faili ekspordi, siis iga rida on nummerdatud, kuid seda numbrit ei tasu mitte kuidagi võtta tõepähe, et nüüd alati üks mingi konkreetne number viitab mingile konkreetsele parameetrile või omadusele, vaid nad on selles mõttes juhuslikud ja sõltuvad ikkagi projektist ja projektis olevatest komponentidest, parameetritest. Ma sulgen selle faili hetkel siin Notepadis. Kui ma vaatan nüüd seda faili mahtu hetkel, nii nagu on see Revitist hetkel välja saadetud, siis selle maht on circa 27 megabaiti. On selle akna väikeseks. Olles alla laadinud Solibri IFC Optimizer tarkvara ja ka selle installeerinud, saab selle käivitada, teen seda. Tegemist on väga lihtsa kasutajaliidesega, sest ma saan lihtsalt valida Select IFC file, klik sellel nupul, seejärel valin faili, mida soovin võimaluse korral optimeerida, open. Mul on võimalik valida, kas ma soovin seda faili ka nii-öelda kokku pakkida, zippida, hetkel ma seda ei soovi teha, nii et võtan selle Linuxi siit ära ja nüüd klikin nupul Optimize. Kuvatakse jällegi dialoog, kus ma saan anda nüüd sellele optimeeritud failile uue nime, ümber salvestada selle faili. Olen nõus selle vaikimise valikuga, et ta lisab faili lõppu lihtsalt kirje Optimized ja klikin Save. Seejärel alustatakse faili optimeerimisega ja kuvatakse mulle kokkuvõtted, kui palju nüüd suudeti seda faili kokku pressida. Algselt oli see mul 26,3 megabaiti, aga optimeeritud kujul on see nüüd 22,4 megabaiti. Ja ma näen siin ka siis seda mahu vähenemist protsentides, et 15% suutsin kokku suruda. Klikin Close. Faili kokku pressimine või optimeerimine sõltub suuresti ikkagi selles, millisest tarkvarast me oleme selle parasjagu välja eksportinud, millist IFC formaati võibolla kasutanud ja projektist projekti võib see olla erinev. Ma võin teha veel ühe näite, kus ma võtan mõne teise IFC faili. See on nüüd eksporditud antud juhul ArchiCADist, aga veel kord optimeerimise protsent ei sõltu niivõrd tarkvarast, millest see on välja saadetud, vaid ikkagi projektist endast. Seejärel klikin jällegi Optimize nupul, salvestatakse alakriips Optimized, Save. Algne fail on circa 28 megabaiti, tegemist on hoone mudeliga ja ma näen, et siin on suudetud seda kokku suruda või optimeerida isegi 71%. Ja tõepoolest, kui nüüd neid mudeleid avada jällegi IFC vaaturtarkvaradega, ükskõik millist me nüüd siis kasutame, et see väiksema mahuline IFC fail avaneb kiiremini. Hetkel klikin Close. Nii et töövahend, mida tasub kasutada aeg-ajalt, kui me pidevalt IFC failidega tegeleme, kindlasti tasub rõhutada seda, et me olemasolevat IFC faili üle ei salvestaks, vaid ikkagi salvestaksime selle uue failina.